Ramsung ramleng in ka video rak zoh tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin ni autu autu ba ni riat zan se Kawlram le cun ba ni kua zing a si lai i tutan cu podcast si loin thawngpang US lei thawngpang kan theih tawk kha pahnih thum hrawmnak kan van ngei hna lai. Le tutan ah hin Trump nih US mipi hna sin ah thonghnih a tlawm bik thonghnih mu US dollar thonghnih pek dingin duhnak a ngeihmi asiloah a ruah cu pek dingin a ruah cuahmah mi kong khakha zong kha kan van chim lai i cucu mipi hna caah zeitluk thawngpang ṭha dah a si timi te zong kha donghnak lei kan van chim lai. Hika hin Fox Fox 4 nih hin a van ṭial bantukin Trump says he is considering giving American 2000 tariff stimulus checks ti kha si. Considering ti cu a ruah cuahmah a lio biakhiahnak tuah cu si rih lo. Cucaah cun hihi a tling kho a tling lo khomi thawngpang a si caah khan mu khakha karlak ah maw donghnak lei maw ka van chim te lai i tutan cu US thawngpang kha kan theih tawk kha van hrawmh hna lai. Okay. Pakhatnak ah cun zei bantuk thawngpang dah van hrawmh hna ka duh ti si ahcun mah i pa hi si i e thawngpang hi vai ah tling tein kan van chim lem lai lo i nihin ah khan mah i pa hi an tlaih. Si a min cu a min cu Louis D. Carey ti a si i kum 41 si. Anih hi zei ruang thla an tlaih kan ti si ahcun mah nih tuah chommi bom mu kut mah nih tuah chommi bom tampi le hriamnam dang khakha a inn ah an tlaih i a inn ah an hmuh i cucu anih hi mi zei bantuk dah a si kan ti si ahcun Catholic RC le Judah miphun Jew Israel mi mu le atu lio US the Supreme Court hi siseh cun atu lio i phungning loin a ummi pawl a tlai cuahmah mi hna ICE mah pahnih mah pathu mah pali hi a hua bakmi si mah hna hi a si khawh ahcun bom puah hnawh meithal zong kah i thah hei ti bantuk kha mu ai timhmi a si ti si i i cucaah cun nihin ah khan an tlaih manh tlai manh hlah sehlaw hi pa kut hin zeimawzat cu an thi men hnga. Le an tlaihnak hi Catholic Church hmai ah a si ti si le ṭihnung ngaingaimi si. Atu bantuk hi US cu kan theih bantukin hriamnam kha zalong tein cawk khawh mi ram a si tikah khan mu tampi nih ṭhatnak ah mah i runvennak an hman bantukin misual mi ṭhalo hna nih cun an huatmi hna fahnak va pek dingah cu an nunnak laknak dingah khan an hman tawn i a ṭhatnak tampi bantuk khat le ṭih nunnak zong kha tampi um. Hi pa zong hi palik nih an tlaih manh caah khan a duhmi a tlamtlinh manh lo kan ti kan ti lai cu tlai manh hna hlah sehlaw amah kut in mi zeimawzat cu an nunnak a liam hnga ti kha hika thawngpang an van ṭialmi van zoh tikah khan mu i fian khawh si. Cucu pahnihnak cu zeidah a si kan ti si ahcun US ram meikang tuanbia ah philh awk a ṭha ti lomi kan hnulei i Los Angeles tukum kum thok kum thar mu tukum kum thok a kangmi Los Angeles i mei kanghnak a thoktu mei a duahtu tiah ruahmi kha nihin ah khan an tlai ti si. Cucu Los Angeles i Pacific Palisades ti i mei a kang mei kanghnak ai thoknak hmun ah khan mah i pa hi mei a duahtu mu mei a duahtu a si tiah an zumhmi siseh. Zeiruang thla an zum kan ti si ahcun anih hi Uber a mawngmi Uber driver a si i a umnak hi cu hmun dang ah a si ko nain hika Uber a mawngh ruangah khan Uber a bonghnak in hika hmun ah Palisades Palisades kha a rak phanmi si. Cuka ahcun Uber a mawngh tikah khan minung pahnih kha a van mawngh hna, a van thlah hna ti si i khakha a van thlahmi minung pahnih hna he khan bia-elnak i sikhuatnak an ngei i khakha anih kha a thin a hung ti si. A thin a hun caah a thlahmi hna minung pahnih kha an kal hnu ah khan mei kha thinhun khan a duah tiah palik nih khan cun an chim i Fox News nih a van ṭial ning ahcun mu palik nih an chimmi kha cherhchan in Fox News nih khan a van van veimi ka si i. E cucaah cun. Zumh si kha Palisades meikang Los Angeles meikang minung zeimawzat an thihnak le inn le lo ṭha ṭha mu a kang dihmi a ciam dihmi pawl a meikanghnak ṭihnung a thawktu mei a kang a duahtu tiah ruahmi kha nihin ah an tlaih khawh cang. Le thawngfiang cu zei bantuk dah a si ti kha kan van an van thanh ṭhan te lai. Tu tiang ahcun amah hi a si ko ti kha an zumh ning. Cun Uber a mawngmi si tikah Uber company lei zong nih khan kha lio i khoika dah a um timi khi tracking device in ṭha te an zoh tikah tahchunhnak ah Uber zong si ah cun DoorDash te hna zong a si ah kan phone ah Uber app DoorDash app um cu mu ka kha si tikah kan on i kan mongh lio ahcun khoika dah kan phak khoika dah kan um timi vialte kha a lang dihmi si ma kha company le Uber company lei nih mah hi pa i amin cu Jonathan Jonathan Rinder tisru dah ka te phil lo pat lo ahcun hi Jonathan i Uber app te kha tha ten tracking an tuah tikah January ni som January ni khat mu January ni khat tukum January ni khat hi mei a kangh zan ah khan hi ka hrawng ah hin a um ko ti kha Uber company lei zong nih khan tha tein an confirm mi an fehter mi si. Cucaah cun anih hi Palisades meikang, Los Angeles meikang, inn le lo tampi a hrawktu meikanghnak a thawktu si ti kha nihin ah khan thawngpang an van thanhmi te kha pahnihnak ah van hrawmh hna ka duhmi si. Cun hihi si i manha pahra minung pahra hi New Orleans atu Louisiana kan umnak pawng i khua a simi New Orleans thonginn in tukum kum thawk hrawng ah khan a rak zammi an si. Misual nunchung nunchung thongthlak dingin timi an si i an pahra te kha an zam i mah kha mah an zam lio hrawng hi kan kanmah cio zong mu kan kan zan mui deuh hei ti bantuk hna cun kan ka rak i chok ngam lo a leng ka chuak ngam lo a ruang cu hi bantuk pawl misual an si i minung an um lo hrawng nak hrawng hrang hna gas station ah maw silo minung an kin deuh nak hna i ton sual si ah khan cun meithal kan hmuh lai kan motor kha an kan lak piak lai i kan thilri a kan chuh lai kan ngeih chun a kan chuh lai kan nunnak tiang hmanh a kan lak khawh mi si khakha si tikah mah hna pahra an rak zam ka kha an rak zam e kha hika Louisiana New Orleans kam mi ka van i ṭhial hlan ka van i ṭhian ka van i ṭhial ka hrawng te kha si i ka rak ṭih ngai ka thin rak phang ngai le pakhat hnu pakhat in an tlaih an tlaih hna atu hi nihin kha donghnak bik ah an tlaihmi hi Derek Derek Grove timi pa he a si i pakhat pahnih pathum pali nak hi mu mi nihin ah khan a donghnak bik an tlaih ka si. An tlaihnak cu khi Atlanta, Georgia, Georgia khan an va tlaihmi si i hi pa i Derek i Grove i a darling nu a darling nu tiah ruahmi zong kha an tlaih. A ruang cu thonginn in an chuahnak ding caah a bawmh hna ti kha an ruah caah khan an tlaih si. Tu bantuk thonginn a zammi hna khoika dah num ti kha mipi nih kan theih lo tikah hika hrawnghrang ummi mipi lungrethei le khi zei kan ti la thinphang khan an rak um cio ka si. Asinain tu cu an pahra te khan an tlaih ṭhan dih cang hna i thonginn chungah an khumh ṭhan dih cang hna. La hnangam ngai si timi te kha cucu atu hi New Orleans kan umnak kiangkap i thil a cangmi te kha te kha kan van hrawmh chih duhmi hna si. Okay, kan van choi rih lai i A palinak ahcun Hamas le Israel kongkau remdaihnak kongkau kha a si lai i nihin ah khan President Trump nih thawngpang ṭha a van thanh i cucu Hamas le Israel nih hnatlaknak min an thut cang i cu hnatlaknak min an thut ning bantukin an tlaihmi hna Hamas nih an tlaihmi hna pawl kha an chuah hna lai. Israel zong kha Israel ralkap zong kha Gaza in hnu an tolh cang lai Gaza in zeimawzat kha an chuak cang lai ti kha President Trump nih khan hin ah khan a van thanh. Le AP News nih Fox News nih a van ṭial lo AP News nih a van ṭial ning ahcun Hamas nih hin an tlaihmi hna kha pakul a voikhatnak ah pakul a thlah hna lai ti si. An tlaihmi hna ah hin atu tiang i a tang rihmi ah hin an tlaihmi hna ah hin 48 an si an tang rih mu. 48 an tang rih i hi chungah hin tam deuh cu an thi cang ti a ruahmi an si an ruak lawng. 21 hi an a nung rihmi an si tiah theih a si i mah kha kha a nung rihmi pawl kha tu hi thlah ding kha a si rua dah tiah ka ruah. AP nih van AP News nih van ṭial ning ah khan cun mu mah hnu ah khan a hnu ah khan a thimi hna i an ruak maw asiloah zeidang dang kha a van vei ṭhan ding kha si. Cucaah cun i vei Hamas le Israel karlak remdaihnak he Trump nih a duh ning bantukin le biatung a chuahpimi bantukin pakhat hnu pakhat in a kal cuahmah ko ti kha nihin i thawngpang a hong a hong a chuakmi ning khan fiang tein theih khawh a si. Cun hika zawn ah hin a biapi ngaingaimi cu Trump nih ram khat le ram khat daihnak, remnak a ser tikah hin a biapi bikin ai tel pengmi cu hodah a si kan ti si ahcun Qatar a si. Qatar ram i an Prime Minister pa kha a si i I mah khakha tutan i Nobel Peace Prize pek dingah ai tlak bik ko ti i a hnu bik min cazin a tangmi chungah tu Qatar Prime Minister pa kha ai tel vemi si. Nizan ah khan ka chim te lai ka ti ka philh i a donghnak lei ah khan tutan ni 2025 Nobel Peace Prize cu Trump hi ai tlak bikmi cu si tiah ka ruah le nizan ka chim cang bantukin mu. Asinain ka ruah ṭhan tikah hin keimah duhnak hei si seh law Trump le tuka ṭai Prime Minister pa kha hmunkhat ah hmunkhat ah ka pek ṭi hna lai tiah ka ruah. A ruang cu Trump nih remdaihnak a sernak paoh ah hin Qatar nih hin a dirkamh peng i a bawmh peng, ai tel peng i hmunkhat ah ai ruang in pek phu bak an si ti khi keimah ka hmuh ning cu si. Cucaah cun ka chim ka chim cang bantuk khan Hamas le Israel karlak remdaihnak cu pakhat pakhat in a tluang a hlawh a tling thluahmah i Trump nih a van chim ning si ah khan cun a rauh hlan ah an dihlak in an luat an chuah hna lai ti kha van ṭial ning khan van theih khawh si le thawngpang ṭha ngai si Israel le Hamas karlak kong kau mu. Se cun hika zawn te ah hin donghnak bik te khan a donghnak lei ka ti ko la cu thong hnih thong hnih bawmh ding timi kongkau te kha Department of Government Efficiency timi Elon Musk nih a rak hruaimi Elon Musk he biatak te rian an rak ṭuan lio ah khan tangka cozah tangka a vaivuan dingmi le huha lo hman dingmi vialte an sepmi chungin mipi hna kha thong nga cio pek ding an si ti kha Elon Musk nih khan a rak chim bal. Mah cu Trump zong nih khan a lung a rak tling pah ti kha si. Kha thawngpang a hong leng pah nain mah kha kha biakhiahnak ngai a um loin mah thawngpang kha a lo ṭhan. Le atu ah hin thong hnih pek ding timi kha a hong chuak ṭhan i hi thong hnih hi tutan hi cu tampi nih cun a si bal lai lo thong nga zong kan rak pek lai an ti le pei an rak pek thai lo kha an ti. Asinain tutan hi cu tam deuh nih cun thong hnih hi cu a tak in a tuah lai ti an zumh. A ruang cu hi atu tiang ah hin Trump nih pek a timh ning hi tihin si. Zuat ram chung i tangka um ciami a vaivuan dingmi an sepmi chung khan si loin tariff timi ramdang nih USA an van kuatmi thilri mah i man mu ngunkhuai an lakmi chungin an hmuhmi tangka kha US rammi hna kha pek dingah an ruahmi si. I atu, atu tiang ah hin Trump nih tariff pawl a ṭhen hnu in a ṭhen hnu in an hmuhmi tangka hi a la tampi na kai i a ṭhen ruangah a hlei in an hmuhmi hi billion 200 leng si. A tlawm te lo billion 200 leng a si i mah vialte kha anih cu American mipi hna caah mipi bawmhnak caah kan hman lai ti kha Trump nih khan cun a vei a ruah mu. Hihi a chimnak cu Once American News timi nih khan interview an tuahnak kha a chimmi si. Cucaah cun tutan hi cu a si a tak in a tuah lai ti kha zumh a si. Amah belte cu mi zei bantuk dah an hmuh lai mu aho bantuk dah an hmuh lai timi kha cu fiang te khan an chim rih lo. Tahchunhnak ah citizen a simi lawng maw si lai asiloah US ah citizen a si lo zong ah ṭha te rian a ṭuan i tax a pemi hna teh na tel ve la maw hei ti bantuk kha cun income zeizat dah a hmumi si lai hei ti bantuk hna zong kha fiang tein chim le ceih kha cu um rih lo. Cucaah cun hihi a ruah lio lawng si i a tak in a tak an ceih a si ah khan cun Congress nih approve dingmi kha si a fehtermi fehter dingmi kha si i a process kha Thaizing kip tu a tlam a tling dingmi kha a si lo. Ti khi caan zeimawzat kha a rau dingmi process kha si i a taktak in Trump nih a chuahpi hmanh ah mu thaizing kip tu a tling dingmi kha si lo. Asinain thawngpang ṭha cu si i tutan hi cu thong hnih thong nga dang thong hnih cu tlawm deuh tuk cu mu thong nga rak pek cu a har zong har deuh kho men cu thong hnih a si pin ah tariff an lakmi chungin billion 200 leng an khi kum dang nakin a hlei in an hmuhmi kha thong hnih van ṭhenh ding cu thil harsa tuk a si lem lo. Cucaah cu a tlamtling la tak a tuah ko lai ti kha mi tampi nih khan an zumhnak si. Aw mah khakha a biapi ngai te ka ruah i mah hrawnghrang te cu kan van hrawm khawhmi si seh cun nihin tiang ah khan US cozah an kharmi government shutdown an kharmi kongkau ah hnatlaknak zeihmah an ngei kho lo. Nifatin te an ceih an ruah pakhat le pakhat bia an el i vua deng i thong deng i nam deng mu tiang khan an um nain biatak an ceih nain an ceih kho bal lo. Atu tiang kha cozah kha khar a si rih i cozah rianṭuan khi ai din an dinhter chungmi hna kha cu phundang si seh law lahkhah thlahlawh ngei rih loin a ṭuanmi hna ralkap palik hei ti bantuk pawl le department a biapimi ṭuanmi pawl hna kha mu zaangfang a si. An ṭuan ṭung lahkhah an hmu ṭung lo khi cozah nawn ṭhan te cu a hmuh zong cu an va hmuh te ko lai nain lungretheimi kha tampi an um ti kha thawngpang kan theih ning a si. Zeitik ah dah cozah an on ṭhan te lai ti khi cu a biapi bikmi cu democratic lei kha democrat lei kha an si i di pawl nih khan kan lung a tling ko zei sim hmanh a kan ko lai ti i on lei khi i an van vote a si ah khan cun fawi te ai ong dingmi kha si ko. Atu tiang kha di lei nih kha an kham peng caah khan ai ong kho lomi kha si i an buai ngai. Nihin ni tiang nihin tiang kha an el an el le biatak tein an buai timi te kha van tenh chih ka duh fawn. Cun thil pakhat bak cu zei a si kan ti si ahcun nihin ah khan national national troop kha ralkap pawl kha mu Chicago ah zanga an phan nihin khan phan cang. Cucu California California in California in siseh cun Oregon in siseh mah national troop pawl kha Trump nih hman a timh tikah state cozah pawl nih khan an duh lo caah khan Texas National Troop pawl kha a van hmanmi si a van hmanmi si tiah khan thawngpang ka rel ning ahcun ka theih. Le mah kha Chicago an phan cang i mah hlan ah khan Chicago kha minung an tlaih deuh hna lai ti cu a fiang. Le hi zawn te ah hin a khi US cu kan theih bantukin state cozah timi kha an nawlngeihnak a sang tuk i president nih a duh ning paoh in state cozah kha a tuah kho lo, rian a fial kho lo, hramhram in hramhram in rian a fial a duhmi kha a tuahter kho lo. Asinain president hi nawlngeihnak a sang tuk ve. Mah cucu constitution constitution nih khi phunghrampi nih nawl a pekmi pinah hin a hlei in president nih hin nawl a ngeihnak a um. Tahchunhnak ah executive order a chuahmi te hna kha nawl a ngeihnak pakhat a si ve. Cun hi pinah hin zeidah um rih kan ti si ahcun Insurrection Act Insurrection Act ti si i mah Act hi president nih a hman khawh. Mah hi 1807 ah khan US Congress nih khan an rak fehtermi upadi a si. An rak fehtermi upadi a si. Insurrection Act timi cu zeidah a si timi kha tawifiannak ding kan van zoh lai i hi bantuk tete hna theih kauhnak a si i kan theih hau cu. Zeiruang dah kan ti si ahcun atu hi Trump nih California siseh cun Illinois siseh cun Chicago, Oregon hei ti bantuk D state pawl nih khan Trump nih a thil tuahmi kha tampi an doh i a hleice in atu bantuk ICE rianṭuannak pawl kha an kham an doh caah khan Trump nih atu hi a chimmi cu insurrection insurrection act hi ka hman lai ti kha voihnih voithum a chim cang. Cucaah cun hi X hi a hman khawhmi a si i hi X hi a hman si ahcun zeitindah a si lai si hi X hi zei bantuk dah a si timi kha kan theih kan theih kha a herh ve rua tiah ka ruah caah khan maw US ummi kan si i hi bantuk tete hna hi kan theih kha a biapi ngai tiah ka ruah. Le Insurrection X timi hi zei bantuk dah a si timi kha kan van zoh lai i Oh, sorry. Hika hin van zoh u law ka van chim cang bantuk khan 1807 ah US Congress nih a rak fehtermi kha a si i mah cucu a tak in an rak hman cangnak zong kha a um. Mah cu zei bantuk dah a si kan ti si ahcun President nih khin state a ram ram chung i state pakhat khat ah buainak a chuah tik le thil pipa a chuah tikah khan president nih mah act hi a hman khawh. Tahchunhnak ah US military asiloah National Guard pawl kha Trump nih hi act hmangin state ram pakhat a buainak buainak a chuahnak hmun state ah khan hi hi upadi hi a hman khawhmi si. Cucu a hman khawh ning cu phun thum a um. Phun thum ummi cu a pakhatnak ah te a pakhatnak ah cun zeidah a si kan ti si ahcun state nih a buai buainak a chuahnak state nih president sinah an nawl tikah hi X hi president nih a hman khawh. Tahchunhnak atu ah biatak tein Chicago ah ICE nih an tlaih hna i an buai. Palik nih khan an tlangtlak kho hna lo, a fawinak cu an control kho hna lo mipi buaimi kha. I kha bantuk tikah kha bantuk um tikah khan state governor asiloah state i state general attorney general mu biaceihtu biaceihnak biaceihtu hna nih khan president sinah khan aw kan state hi cutin khatin a buai ruangah na kan bawmh hau US ralkap na van thlah hau ti bantuk a state nih nawlnak an tuah a si ahcun nawlnak an tuah a si ahcun mah X hmang hin president nih a buainak state ah khan a ralkap maw asilo national guard maw US military maw a hman khawh. Cu pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah cun state nih nawlnak halnak um lo zong a hman khawh ti. Tahchunhnak ah buainak a chuahpitu hna le state cozah hruaitu pawl hna kha ruahnak ei khatmi a ṭangṭimi an si hnga. Atu bantuk Chicago bantuk, Illinois bantuk, mu Oregon bantuk pawl kha an si hna i kha tikah buainak a chuahpimi le state cozah nawlngeitu pawl kha an ṭanṭi tikah cun an zeihmanh buainak kha an control kho ti lo. An control kho ti lo tikah phunglam zulhnak um lo, mipi buainak um dawr bauhnak te hna ti bantuk mu tampi buainak um tik. Mah khan state nih president sin a hal lo zongah president nih US ralkap kha a thlah khawh, a hman khawh. Cucu Insurrection Act a ṭhatnak president nawlngeihnak a pekmi kha Insurrection Act nih khan mu. A pathumnak cu mipi covo to protect civil rights mipi covo humhim ding kilven dingah mah Act hi president nih a herh a tinak state le hmunhma ah a hman khawh. Mah kha si. Cucaah cun President Trump nih hi Insurrection Act hi ka hman lai a ti lengmang mi hi atu ah hei tuak u law Chicago State thianhlimnak Chicago misual pawl miṭhalo pawl phungning le ummi pawl tlaihkhih dingah a rian a ṭuan cuahmah mi kha Chicago Governor Senator pawl an bawm duh hna lo cu mu an doh cu mu. An doh tik an palik hna hmanh kha ICE pawl hi federal agent pawl hi nan bawm hna lai lo an ti hna tikah khika federal agent Chicago harnak tampi an tong. Atu hi an van i thawhmi cu zei a si? Illinois i governor le atu i Chicago governor pa nih an ti President Trump hi za kan cuai lai ti. California i Governor Newsom nih le a cuai cang. Tu President Trump taza kan cuai amah state ṭhatnak le thianhlimnak ding caah a ṭuan ko mi bak kha fo taza kan cuai lai i thong kan thlak lan ti cu. Thong kan thlak lan. Atu hi President Trump na ti ve mi hna cu nan state chung nan zoh kho lo nan zoh kho lo nan control kho lo cu nam ai thong tlak thong thlak ding nan tlak tiah President Trump nih cun a ti ve hna. Cucaah cun khi di state pawl i ummi governor pawl le nawlngeitu pawl hna nih khan President Trump kha an doh tuk khi an an huat tuk caah khin President Trump kha a ing a puang a thin atu hi instruction a kan hman lai tiah a tinak ka si. Atu bantuk an doh peng a hman zong hman te ko lai. Cucaah cun hi Insurrection Act hmang in President nih federal agent siseh, National Guard zong siseh, cun US army military pawl zong siseh President Trump nih hi insurrection hmang in state a buainak hmun ah a hman khawhmi si ti kha mipi zong nih khan kan i fian a hau. Le tuanbia US tuanbia kan zoh tikah hin hi Insurrection Act hi an rak hman lengmang cang. Tu Trump nih ka hman lai timi thil thar a si lo. Mah hlan president pawl nih khan an rak hman cang. Khoika dah an hman kan ti si ahcun civil rights movement chan lio ah khan mu an rak hman. Cucu President Dwight D. Eisenhower Hour le John F. Kennedy siseh cun Lyndon B. Johnson US President pathum nih khan civil rights movement USA a rak an tuah lio ah khan mah cucu an rak hman cangmi si. A pahnihnak ah Whiskey Rebellion ti si i President George Washington President George Washington zong nih khan a rak hman i kha a rak hman President George Washington a rak hmanmi tu kha cu atu i Insurrection Act he khan ai lo deuh lo asinain mah he khan a kal ning ai khatmi kha a rak si. Ai khatmi kha a rak si. Cucu a hmasa bik kan ti le a hmasa bik US President George Washington zong nih khan hihi a rak hman cang. Cun Ku Klux Klan timi buainak zong ah khan an rak hman cang. Mah cu President Ulysses S. Grant nih khan 1870 ah khan a rak hman cang mi si. Mah cu a hnu bik ah hi X an hmannak hi Los Angeles buainak 1992 i Los Angeles buainak ah khan kha lio i California governor a simi nih a rak khi president sinah khan mu a rak nawl caah khan George W. Bush kha lio president a rak simi George W. Bush nih khan maka kha US ralkap kha khi lio Los Angeles a rak thlah hna. I kha khan tuanbia kan zoh tikah hi Insurrection Act timi hi president US president tampi nih khan an rak hman cangmi a si caah thil thar a si lem lo. Atu bantuk president hi zei an rel lo an nih sawh di state pawl nih zei an rel an nih sawh i a nawl kha an el peng a si ah khan cun hi Insurrection Act hi a hman te ko lai ti kha zumh cu si. Oh mah vial kha tu hrawnghrang cu kan van i hrawmh khawhmi si law Pathian nih damnak a kan pek si ahcun thawngpang dang hna zong hrawmh khawhnak caan hrawmh khawh ṭhan kan van zuam te lai si te. Nan dihlak cungah ka lawm. Video dang ah tong ṭhan te hna lai.